Bang Ahong lagi bingung, soalnya orderannya nggak masuk-masuk seharian. Sabar bang, nih aneh kasih tahu ya. Di balik kesulitan pasti ada kemudahan. Contohnya? Mudah marah. Ente ya, bikin aneh naik darah. Sekolah di mana tuh darah? Kan kita kan bisa sharing-sharing. Ya, aneh dari tadi juga mau cerita. Cuma gara-gara ente jadi kagak jadi. Yaudah gini-gini, Ceng, ente diam dulu. Nah, Bang Ahong cerita ayo cepet. Nah, gitu dong. Kita kan sebagai teman, siapa tahu ya kan bisa nambahin beban lagi. Ya, ini kah gimana? Anu udah seharian nih, masa orderan kagak bunyi-bunyi dari subuh sampai ginari. Bang, gimana ente pengen dapat orderan? Orang juga kemarin ada yang order minta batagor, malah kasih batako.